Dýf y chord. Is mi si Gabriel o Cahasig, o lis bôl y gorch o gwyn o hwgas. Ta sesio dra fferig o magas cwyga dra har. Fi an spesig mae hich mahori, so gheilge, sy'n y dachas, agos sy'n ffell. Tog o'ch le gael yn sy'n, agos nôr y cael eich mewn ar fwnt o'r fi an symig o'n mŵn yng Nghael sgwyl. Ten cawn fi gorch o'i gyd yn amna am fo sgwyl agos chas gof lŷn yn son. Fi gyrch hwt ar yn eil mae'r gyrwyd yn hyfrych o'i titiam. Fogriach yn pos mae'r ffrifidau, i gynawm, agos yn cael ymwneud bos yn y gael. Tos nis, yn neud i gyhoch fo tri, ond sy'n hyngael sgol i rhywyr da, le siachter dig ni yna yn fiogo. Ta siachgyd sy'n siachter o pas dy gynnu ni, siachgyd sy'n tuk around, so ta med mŵr tagyha yn hyfrych o hyn.